Kedam tang ni phai 13 Jangmi 2023 arni KSA me phudor sing terang lapen or Assam Gorkha Student Union Amri Chinthong Regional Committee ame phu Nobin Chetri atum angbong ko recording kachingki angbong Nobin Chetri abang akele lam kaning je parpik lapen ki ther ke hapon an parta me kang thok kapin rem apu thak pini umlang per reng sibon aklamalong Chinthong rong asar ame lapen Chinthong Youth Development Committee KSA lapen United Khasi People Organization atum pen kachingki chingwai jia phan lapen lam kapang sam jia phan chisik ponlu bon sitami halapu Nobin Chetri lapen alang jerpo atum kachingwai jia demal klong along nang pale ledet pen ajok pini chingwai pon long ledet lo alam ki abang hidung ajok pini kachipang samji along alam ki kachitor ko atum wang vedet ahok habe pinpo atum aphan kangsai ponjiang dengsi lampalelo karbi customary law aron ateng pensi insai ponpo pusi Chinthong rong asar ame KSA CYDC UKPO atum song chingki pen kangsai pameji aphan angdeng en ponlo lamki ki klang angbong khe ke thom si lamki klang lo lasi labang so lamki kapang samji pura Chinthong Youth Development Committee ame phu sipson senar pen chenglok kamsing rong phar advisor CYDC bor im hanse CYDC lapen ke KSA klembang phu khorsing rong pi prasantang ti West Karbi Anglong District Kongchunbang pen chenglok arisang huatum anpartami United Khasi People Organization Karbi Anglong Central Committee ame phu Pais Ganglen Raten lapen ke Pastor Stan Kongchunbang lapen ke arisang ho atum chetong dut bon sitami halapu Nobin Chetri Anusarma Chandro Kharkha SGB atum adimaklong kapali ledet ajok kachingki chingwai anta pinduun edet lo social organization atum aning kehang pen ke sarkiri gaubura Chandro Kharkha phan prabjin pen SGB arpu pen ing thansi kaprek aphan ki PG aphan tami aning hanglo lason thak si Nobin Chetri tami Gorkha Student Union arpu pen pisun nangpo pusi sirok tok arat tum tami aning hanglo news desk report Public TV Karbi Anglong Jadi senakat pen resibon aklamalong ini tum kabin bicara song la pendak Chinthong Youth Development Committee CYDC umparta kasih lamcak si pigang lo langsung hot kena sosial media la pen news channel long same pangdak pen rara tum kek lo langsung non bineng kana bangke dak Chinthong constituency apart Chinthong la fer resibon aklamalong bangke Durgamala la pen ke la Karbi Tongnokbi abangso Tongnokbi akumlin latung hini pese rak jomben reng semana klam arlobi dalam ki iklan rok pesat nilihin pen adima bang jok jalang reng semana klam laki si jutang aklam la pen kedak ke khela jula awai kang sena pongmade jok te punin sam kidun lo labang so kam kidun pen ini pan alang nitum jume juno alam thi nang kita ke hab lason ko lo ni phan ati pin ai pulam the lahen lo karbi atum ki jok lu karbi khai ke thek the nang ke khasi chumang keng re arum apini arum ki do pen sinang tum han yakong rang tharang ite wangon ni me mat wan se nang thek ma kare mat warang thek lok te nang pan nang armu dadi pan san anak ku la so pathak sine di tame karbi ara do ana bang ke la so pathak bang si songra pen ngi pusi do e phana chuni ri la pen isi li kama tha dam mateng pen prodang te isi thongnok be plong te tum karbi khe nok be pena porsi da ke karbi sulang do kor phora do ana aphan same nilihin ban lam se pachini abang ala puno la ke tum akumnin ne som bonji pustame cheng chong muri pong si arke pen lam lun tomo porom bichi chok lim man seletum eki som dengan angji la sila sopat ha bang eletum projun hek dat di manang letum aron atang ortum busne di ini media thing lo kan busni kan tu o tari ke soksa ni dagre sebona klamalong asina letum
birta kapacita katum natangson hut nangache tong thai bang ken lihen pena tuman kardom pajilo lasi tari kriket hom ala so alam the ka chelong putha ka bang epi tari ke sokse ni sing sai na pulo lasi ni tumda penanan mu chingrum lo lasi ni tumta matha lo je la thong nok be akumlin pulo tangte ilitum karbi akhei anok be alam penak lo lasi pulo tangte la he alam ka chingwai abang ke mane isi ilitum karbi tumta akiding man penge do tum do lalo lasi halaso ke so mahuro bangke molang li terang sang ke than si ateng si tonte masih coba pesai mane cingcek pesai dukalo labang so alam putha ka bangke non itum karbi customer lo tane habi pin po hin pasi napang sai na pusi pinya bangke ni tum dat mane ka chingwai tani padu di den lasi labang so putha ka bangke ni tum unan lapen rat atum phanta ni tum ani li karbi rong dakin thong karbi rong sar amei phu lapen KSA lapen bang SYDC lapen ada tebok teroi khasi agai mane asongya po tum ta dolo lasi cingwai si pini bang labang so meeting bang ame ka cingwai padu de po kasini tum la cingrumpet pen habi pin po phan jehang si na tum long si uthola bang so alam wanji pusi wan pen si bisa nang pusi mane pini bang kani tum cingwai weda si platform lo